Þau, ég, hérna, áður við skiptum yfir, þá var ég að segja hvort að, að spyrja þig Gylfi, Soga, velkomin, hvort það væri bjart framöndan, þá var ég eiginlega með hugan við, hérna, Ísland. Já. En við skulum byrja út í heimi. Já. Er ekki allt sótsvart þar bara? Í Evrópu til dæmis? Já, en það sem ég... Ekki myndur þú vilja vera ráðgjafi forsætisráðherra í Bretlandi? En það getur verið að Rishi Sunak sé heppin. Með því að koma inn einmitt núna, en ekki fyrir einum eða tveimur mánuðum síðan. Og Liz Truss hafi verið óheppnasti stjórnmálamaður sögunar í Bretlandi af því að vegna þess að núna það er óvissa hvað er að gerast með verð á orku, gasverð. Mm. Það er farið aðeins niður af því að nú eru Evrópubúar búnir að reyna að verða sér út aukið framboð á gasi. Mm. Svo voru einhverja vísbendingar að hagvöxtur geti aukist í Bretlandi næstunni. Akkurju? Akkurju þetta aukast? Já, til dæmis ef orkuverðið hækkar ekki eins mikið, þá hefur það jákvæð áhrif. Já. Og þá hækkar Seðlabankinn ekki vexti eins mikið eins og hann hefði gert. En við getum sagt það sem svo einhverja síður. Það næstu 12 mánuðir eru mjög óvissir og mjög slæmi hluti geta gerst. Mm. Og það sem er að gerast að fyrsta og mikilvægasta er það að vextir í Bandaríkjunum er að hækka svona mikið þessi á 0,25 upp í 3,25 og svo kannski næsta mánuð upp í 4%. Þeir eru reyna að gera eins og þarna Seðlabankinn þarna hvað á Íslandi. Já, þetta er mikilvægara vegna að Bandaríkjum Seðlabankinn slær tóninn fyrir allan heiminn. Og leið eru þeir farnir að minka peningamagn í umferð. Árein þarna eftir 2008 alveg fram á þetta ár hefur peningamagn í dollarum verið aukið alveg gríðarlega tiljónu dollara búna til svo allt hérna eru farnir að taka inn peningar aftur og þetta er að valda því að fjármálamarkaðar í heiminum að það eru orðnir að spenntir og það eru komnar sveiflur á bandaríska skuldabréfamarkaðin sem bendir þess að hann sé ekki eins traustur eins og maður heldur. Svo það sem er að gerast í Bretlandi er bara eiginlega spegilmynd þess sem gerist, er að gerast annars staðar og afleiðing þess. Og hættan er svo að þó að bankarnir séu stöðugri núna, heldur við voru 2008, það sé að það er sterkari eiginfjárgrunnur, þá er áhættan, hún er komin út fyrir viðskiptabankana. Svona eins konar skuggabankakerfi. Það eru lífeyrissjóðirnir, það eru tryggingafélögin, það eru skuldir út allt. Nú talaðum í heiminum að hafa orðið til triljóni dólar af skuldum að því að vextir hafa svo lágir svo lengi. Svo þegar vextirnir kom allt í hennu upp, þá mun koma að... Það var einhverjum sem hefði gerna á að borga. Að Bretland er fyrsta keisið og það verða á nefa önnur á næstum mánuðum. Já, það er mjög líklegt á næstum mánuðum. Og Bretland er þó land sem að þessum ríkisskuldunar eru tiltölulega litlar. Það með stjórnkerfi sem getur skipt út óhefum stjórnmálamönnum. Mm. En það er ekki öll land þannig. Það er land sem skulda miklu meira, það sem að stjórnkerfið er miklu veikara. Svo ég maður þurfir að sjá á næstum mánuðum hverja afleiðingar þessara vaxta ekkana Bandaríkjana verða. Er það þannig, þú lýsir þessu, þegar Bandaríkjamenn er að draga úr peningamagni umferð og hækka vexti, að það sé eins og þú sé að soga sko peningana bara hérna og þaðan í heiminum svona til sín. Það er svo, já, dollarinn út allt þetta er... Hvernig kemur það fyrir Argentínu eða... Já, allir sem hafa tekið lán í dollarum, þeir lendi í vanda vegna þess að dollarinn hækkar í verði, þá hækkar höfustúll lánana í hvort sem það er í pesos eða tyrknesku lýrum eða hvaða gjaldmiðlum sem það er. Og síðan þingist vaxtabyrðin ona það. Þegar þeir gerðu þetta 1980, 81, 82 þá fór Mexiko á hausinn og Argentína, nefnir Argentínu, hún fór á hausinn þá, Chile fór á hausinn á þeim tíma. Svo þegar dollarvextin fara svona uppskyndilega þá verða afleðingar og það er held ég mesta hættan á næstu mánuðum. Fjármálaráðherra Bandaríkjanna undir Nixon, hann sagði einhvern tíman, dollarinn er gjaldmiðl okkar en vandamál ykkar. Og við sjáum það í dag. Svo þetta er fyrsti vandi og síðan er hitt orkuverðið í Evrópu og
verðbólguvandinn þar og annars staðar sem hefur þess bað meiri verðbólgu á næsta ári heldur en var áður haldið og samdrætti á næsta ári. Þannig að myndast kreppa í Evrópu. Evrópu og vextir fara upp að þá erum við svona flókinni stöðu. Svo við, já, Íslendingar eða Evrópubúar. Já, svo þetta er eiginlega mjög slungin staða, svona óvenju slungin núna næstu mánuði. En meiri líkur en minni að miklum samdrætti í Evrópu og einhverjum skakkaföllum í hérna vaxtaríkjunum. Já, það sem að, og við veitum ekki hvað þessar skuldir eru að fullu, það mun komið ljós. Eins og þetta voru lífeyrissjóðir í Bretlandi sem að orsökuðu fall á skuldabréfamarkaði í Bretlandi og það verðist verið eins og þeir hafi notað skuldsetningu til þess að hækka eignasafn sitt enn meira, þessi að vátt 1 miljard, þá allt einu fann að eiga 2 miljardar af ríkisbréfum og þá varst að taka lán með afleiðu samningum til þess að geta hagnast enn meira á eignamörkuðum. En lífeyrissjóðir að taka lán? Já, lífeyrissjóðir geta það með, þetta er ykkur flóknir afleiðu samningar sem þið nota til þess að blása út sín efnarsegning til þess að hagnast enn meira á fjárfestingum. En það er ekki klókt fyrir lífeyrissjóðu að vera að taka lán, eða verði ekki að vera traustir. Jú, en þannig eru þeir að gefa sér meiri ávöxtun og svo þegar skuldabréfamarkaðin fór niður, þá fóru þeir að selja til þess að losa þessar fjárfestingar. Og þá var svona vítahringur sem að Seðlabankinn þurfti að grípa inn í. Svo Bretland var á barmi sko fjármálakreppu. Já. Svo við vitum ekki hvar hérna þessar skuldir eru allar. Er þetta afleiðing af stjórnlausri seðlaprentun auðvitað frá hruni? Já, og 0% vöxtum. Og sem þetta er tímabil sem búið að vera eiginlega í, já, hvað, 14 ár? Já, einmitt. Og þetta verður þá einhvers svona hreinsun eftir þetta tímabil. Einhver tíma þurfti að hreinsa út. Og það, ef það verður hreinsun, að það þýðir einhverjar miklar hörmungar, að margir sem að fara á hausinn og heilur ríki fara á hausinn. Það getur gerst, já. Og þeir finnst það líklegt? Það kem ekki ávort. Ok. En hvað árið hefur þetta okkur? Það verðist allt vera hérna í blúsandi gangi, bullandi hagvöxtur, ekkert atvinnuleysi. Einmitt. Vantar fólk allstaðar. Já. Þú getur fengið auka vinnu við hóteli, þessi nætvörður, það vantar allstaðar fólk. Já, hvernig stendur á því að Ísland er bara í svona rosalugu blússi að þegar allir aðrir er eiginlega að skreppa saman? Hérna, viðskiptakjör Íslands hafa batnað vegna Úkraínu stríðsins, vegna þess að verða þá fiski hefur hækkað með minni 22% frá síðasta ári. Útflutningur sé ára afurða hafi í krónum talið í krónum, já. Ég þor ekki að segja hvort það er krónum eða evrum. Ég reiknaði þetta eitthvað í hausku að þetta er eitthvað starf á þessu bili, að þó það verður hækkað mikið og það er eitthvað að þetta farið tilbaka því að krónum er eitthvað leti gefið eftir, en það er eitthvað starf í þessu bili, en nálið hefur hækkað sko 60% í krónum talið. En mikið að því að þetta fer úr landi sem hagnaður. Þannig að viðskiptakjörin batna og ferðamennir hafa komið aftur. Svo þetta er allt jákvætt. Og svo höfum við ódýra orku og hita. Kannski eina Evrópulandi sem maður getur tekið sér langar sturtu núna. Það er hér. Sem er gríðarlegu plús. Bensínið hækkaði en er byrjað að lækka alls þar í heiminum. Er komin í á sama stað og var áð fyrir innrás. Já. En það kemur eitthvað, hækkaninn kom alltaf svolítið seint til Íslands. Já, einmitt. Nei, hækkaninn koma strax, hækkaninn hækka. Já, þannig að núna það er mikil eftirspurn og skortur á starfsfólki og vextir að fara upp að hér vegna þess að eftirspurnin er svona mikil innanlands og innlend verðbólga er of há, þurkar hitt allt út, þurkar fastegna liðin út, það var ennþá of mikil verðbólga. Svo þess vegna voru vextir hækkaðir og það var gert í stórum skrefum fyrst og svo öru litlu skrefi og svo sjáum hvernig framhaldi verður. Og þú ert í þeirn nefnd sem að ákveður vaxtastigið?
svo að, að hlustendur viti það. En Hagstofan birtir reglulega hérna samræmda neysluvísitölu Evrópu. Þar er verðbólga á Íslandi lág með að við alls þar annars þar. Það er bara Sviss sem er með lægri verðbólgu. Akkur er við með hæstu vextina? Eða, eða hæstu raunvextina þá myndi ég segja. Við erum ennþá með neikvæða raunvexti. Við erum ennþá með neikvæða raunvexti. Svo Evrópa hefur ekki hækkað, þessi Evrópski Seðlabankinn hefur ekki hækkað vexti mikið og það er tvær ástæður fyrir því. Og þar stafar verðbólgana miklu meira leiti af hækkun orkuvers en ekki af mikil innlendri eftirspurn. Það er mikið atvinnuleysi. Og svo er annað sem er gerst í Evrópu er það skuldsett ríki og það er Ítalía mikilvægust að eiga í erfileikum með sína ríkiskuldir. Svo þegar Evrópski Seðlabankinn hækkað vexti fyrir allt evrusvæðið af því að gríðaleg verðbólga í Hollandi og Þýskalandi og svona þess. Þá er við búið að ítalski ríkissjóðurinn lendi í skuldakreppu. Svo Evrópski Seðlabankinn er að reyna að finna út leið til þess að auka peningamagn á Ítalíu en minka það annars þar. Það sé að hækka vexti á evrusvæðinu en halda áfram að kaupa ítalsk skuldabréf til þess að halda vöxtunum þar niður. Svo þetta er heilmikil Tómt vesinn að vera með evru, það geti ekki verið með sérstaka peningamálastefnu í hverju landi fyrir sig. Þetta kallast hérna það að hérna, þetta kallast fiscal dominance á ensku, það er að segja þegar ríkisfjármálin er orðin svo slöpp að þú ert vann að nota Seðlabankan til þess að fjármagna ríkisjóð og Seðlabankin missir þá sitt sjálfstæði að, vegna þess að hann getur ekki orðið þessu valdandi að ríkisjóðir fari í þrótt og Ítalía það stórt hagkerfi. Það efri svo að þvolir það ekki að Ítalía lendi í miklum krökkum. Svo þetta er mikið vandamál í Evrópu. Hins vegar í Bretlandi, þar sýndi sig núna fyrir tveim vikum að þar er ekki það sem kallast fiscal dominance. Vegna þess að Seðlabankin þar bjargaði skuldabréfamarkaðnum þarna þegar að hann fór að hrynja þegar lífisjóðin voru farnir að selja bréf. En svo sagðist þér alltaf að stoppa á föstudegi. Þegar við gerum þetta fram á föstudegi, þá stoppum við. Og þá neittist ríkisjóðin til þess að reka fjármálaráðherran til þess að róa markaðina. Og forsætisráðherran var þar með algjörlega valdalaus. Valdalaus og þurfti að fara frá. Og svo maður að segja enski Seðlabankinn. Felt ríkisjóðin liströðs. Já. Því að þeir hefðu geta gert það sama og sá Evróski haldi áfram að kaupa skuldabréf haldi niður í vöxtunum og leift ríkistjóðna að gera það sem hún var að gera var að búa til með minni 40 miljardar punda halla með skattalækunum og hvað var sem að þetta var svona reikan stefna þessi að þetta var já, að lækka skatta myndi örfa hagvöxt til langs tíma. Og það er þeirra pólitík. En Bretland er ekki með dollarinn, svo þeir markaðin gá eftir. En Seðlabankin hefði geta bjargað málum, ekki bara til nokkra daga, heldur til lengri tíma. Og leifti ríkisjóðin að hefða sér svona, en hann gerði ekki. En þú veist að segja, Evrópski Seðlabankin leifi til dæmis ríkisjóðnum á Ítalíu að gera, að vera með það sem þú veitir segja óábyrga fjármálastefnu. Eða ríkisbúskap. Já, þetta er stort vandamál því að núna er samvæði búið að lofa aðildarríkjum að hafa fá mikla fjármuni að vegna COVID-farsóttarinnar og þeir fjármuni voru ætlaði til þess að hjálpa Ítalíu að ná upp hagvexti gegn því að þeir gerðu allskins breytingar að löguðu sitt hagkerfi. En þá kemur ný ríkisjóð sem að kannski allar ekki gera það. Svo þetta er mikið vandamál í evrusvæðin. Já, það talandi evrusvæði að þá að því að nú er mikil verðbólga og svona vexti, þetta kannski ekki verið mikið verið til umræðilega frá runni. En ef við skoðum, þú nefndir til dæmis hérna Holland sem að einhvers að það vildu heita Niðurlönduna, að það er 17% verðbólga en vextir Evrópska Seðlabankans er 1,25%. Hvað gerist í svoleiðis hagkerfi með 17% verðbólgu þar sem stýrivextin eru 1,25%? En sko, stór hluti af verðbólgu í Hollandi er vegna orkuverðs. Svo ef þú tekur það af, ég man ekki hvort það er 6-7% verðbólgu, það er einhverja slíka tölur. Þetta er meira en við erum með. Miklu meira.
húsnæðisliðurinn var erfiður hér, þar það orku liðurinn. Svo það ástæðan fyrir að vextir sko prutan þennan skuldavanda Ítalíu. Það var hin ástæðan fyrir að sko vextirnir hafa ekki farið hraðar upp. Svo að það þetta ekki eftirspurnar verðbólga í Evrópu. Eins og hér frekar eða Bretlandi og Bandaríkjunum. Evrópa í það meiri slakiðar, hærra atvinnuleysi. Já. Þannig að það gott fyrir þá að vera með lága vexti til að örfa eitthvað. Það hugsun eins og. Já, en þið, þarna í nefndinni, þið gáttu þekka vextina af því að hér hagvöxtur. Já, hér reynt að dempa þessa miklu, þennan mikla hagvöxt sem þessi gríðarlega eftirspunni eftir vinnu að blí. Mikla neysla, enganeysla sem að vaksa svona rætt. Þegar allt á blúsi og launin hækkum 8% ári, þegar að verðlag án húsnæðis hækkar 7% ári, þegar að verðbólgu væntingar af auki, svo fólk bara að búast við að verðbólgan sé viðvarandi og þá kannski, þá það sett inn í samninga að búast við ári verðbólgu að þá svona kúrstæri reglum með að vextir að fara upp. Nú hef í haust hafa komið fram upplýsingar að það sé mjög lítið atvinnuleysi orðið Það hefur þetta verið lægra frá einhvern tíman á tímanbili fyrir hrunni en eftirspurn eða sem sagt mat fyrirtækja náðu gott vantist þar svolítið ekki. Það hefur ekki verið mælst herra eftirspurn eftir vinnuafli síðan 2007. Það var, mátti sjá það, en nú kannski er þetta að draga áleittanir á einni bælingu en launavísitalan hækkaði 0,8% á milli mánada í september, miklu meira en verðlag. Og maður myndi ætla að í svona ástandi náttúrulega kannski kjarasamningar skipta ekki svo miklu máli, það bara komið launaskrið í gang. Heldur að það sé líklegt ástand það sem bara mikill hagvöxtur, mikill vöntur á starfsfólki, að launin bara einfallega hækki vegna þess að fyrirtækin verða bara yfirbjóða starfsfólk að það ekki að draga saman í rekstri. En hinleiðin að aðflutningur á erlends vinnuafs aukist. Hann er bara aldrei verið meiri. Það stefnir í það að verði innflytjendur til Íslands verði farið yfir 10.000 á þessu ári. Já. Og það er það sem að dregur úr þá verðbólgu þrýstingnum hérna innanlands. Og þetta var í fullkomlega hreyfanlegt vinnuafl á milli landa. Það var engin ástæða til að hafa sjálfstæða peningastefnu hérna. Það var við bara hluti af einhverju stærra dæmi. En hann er ekki fullkomin þessi hreyfanleiki. En hann er það mikill að það dregur úr spennunni. En það er rétt hjá þér, þessi punktur er sá að það er spennan innanlands sem hefur síðan afleiðingar fyrir vinnumarkaðin. Ekki síður en eins og menn tala alltaf að vinnumarkaðurinn hafi áhrif á verðbólguna. Það sem gerist á vinnumarkaði afleitt stærð af einhver miklu leiti. Það er náttúrulega kannski bara hluti af vinnuaflinu, opinberir starfsmenn og láglauna fólk sem er með laun samkvæmt tókstum. Já. Þannig að þá náttúrulega hætt við því í svona ástandi að launaskriði verði kannski frekar hjá, og þó kannski ekki vegna þess að það sem að þeir talið saman hvar vantar starfsfólk, þá eru í byggingriðinæði, það eru í ferðaþjónustu, það eru í flutningum, það eru bara að keyra túristana, skipta rúmanum hjá þeim. Þetta eru einmitt greina byggja, sem að nota aðflutt vinna. Já, fyrst og fremst. En finnst þið þá ekki skrítið umræðu að það sé alltof mikið af útlendingum hérna á flóttafólki? En þegar menn ég að við flóttafólk, er það ekki þá pólitískir flóttamenn? Það er ekki aðflutt vinnuafl frá Austur-Evrópu? Jó, en þetta er eiginlega samskona fólk, við getum bæði vinnið. Já, Hagfræðin tekur ekki á flóttamanna. En mannauðurinn sem að kemur til landsins? Nei, ég vil ekki fara þetta. Nei, ég ætla að tala við að nafnaðin Magnússon um þetta í næstu viku. Já. Um sess að áhrif innflytjenda á svona líðfræðilegar tölur að svo sett óttin um hraða öldrun þjóðarinnar, það stendst eiginlega ekki lengur. Nei. Einmitt. En hins vegar þarf að passa upp á að flutt vinnu að fái þá þjónustu í þessu samfélagi og þau réttindi sem tryggja að næsta kynslóð þessa fólks samlægist á samfélaginu að skólarnir sé í lagi svo ég kenni í Háskóla Íslands
ég minnist ekki þess ekki hafa séð marga að segja börn innflytjenda frá Austur-Evrópu í tímum. Nei. En að þessu fallinu námi í framhaldsskóla áður eða koma til þín. Já. Ég hef heyrt fólk segja sem að hef kynnt sér málið að innflytjendur þeir hafa oft miklar vonir framtíðina og líka trú á eigin getu í skólakerfi en þau rekist á vegg vegna tungumála erfileika og menningar mismunar og slíks. Mm. Og þetta er gríðarlega mikilvægt að passa upp á sko þegar fyrsta kynslóðin kemur hún er að vinna eins og rannu kynslóðin sem að fæðist hérna. Hún samlægist samfélagin. Þegar hún gerir það ekki þá er þetta svona hérna tímasprengja. Og þú til að tala að sko samfélagið aðlæðist þeim með því að auka aðgengi í menntakerfið til þeirra sem er á heimilu þar sem er ekki töluð íslenska við eldarsporið. Já. Já. Þetta er svona eitt af þessum stóru málum sem að kannski eru vanrækt. Mm. Eru vanrækt, ég veit. Já. Mm. Herðu, við erum búin að fara hoppa svolítið skringilega yfir sviðið. Já, frá Seðlabanka Bandaríkjana til Já, þú varst að innflytjenda frá, já, og þetta tengist allt. Þetta tengist allt. Og þú hálf spáir því að getur verið erfileikar í nýmarkaslöndum. Já, og Vesturlöndum í Evrópu. Við vitum ekki hvað þið verða, en við vitum ekki alveg hvað skuldirnar eru grafnar. En mörg á nýmarkasríki eru standa mjög veikt. Vesturland, Suður, Afrika er eitt land sem er oft nefnt sem geti fallið núna. Mm. En þegar Bandaríkin hækka vexti, þá eru afleiðingar í heimsakerfinu og það er svona stærsta óvissan núna. Í fjármálum, jafnvel enn meiri heldur en Úkraínu deilan, held ég. Efnarslega. Efnarslega. Herðu, við ætlum að finna leið til þess að fylgjast með þessu. Takkaði fyrir Gylfi Sjónvaka. Við ætlum að halda áfram með þáttin eftir augnablik. Ég ætla að sjá til hvaða verður sem kemur á dagskrá.